ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد وآله ومن للحبيب يعشاق يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد ومن بحبل النبي توثاق يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه جل جلاله تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمه وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أكداره الكسمة جل جلاله فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده الثقلا وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب
يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى لاحظته العيون في من سلته بشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فمن فاجأت هذه البشارة واتلقها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في صدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا محمد عبد الصادق في قوله وفعله ومبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونظيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرمه الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم بأجل الصلاة وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في حلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلى الله عليه وسلم بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين تقوا وصحوا تبجيه بكربه وتفيأوا دلال شرف الأسر بوده وحبه ما طرت أكوانا بنشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيضة التسوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال المون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه يتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأدهرت من سر هذا النور ما أدهرت وخصصت به من خصصت
صلى الله عليه فكان مستقره في الأصناف الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى ورز في العالم شهادة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر فتعلقت همة الراسخ بهذه الحروف بأن يركم في هذا الكرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف فإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويها للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرب الأقلام أنشؤون خير الأنام ولكن هزني لا تلوين ما حفظته من سيار أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه وبكيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا عج تشوك إلى السماء أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل صلى الله عليه وشمائله التي هي أحسن الشمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار يتشرف بكتاباته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماع والأبصار وقد بلغنا في الحديث المشهور أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه الصورة صلى الله عليه وروح هذا الحديث أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم صلى الله وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره صلى الله عليه وقال رن حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث صلى الله عليه وقد عادت الرواية بأنه أول خلق وجد وأشرفهم مولودا ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم صلى الله عليه حتى عرفه بالعلم القديم إلى من خصص بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فطلقه صلب عبد الله فألقه إلى بطنها فضمته أعشاوها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها وحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت برزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج صلى الله عليه وسلم هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه صلى الله عليه وكل دابة لقاء
قريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركة وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة معطر الفرح بملاقات أشرف البريات صلى الله عليه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف وتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه فحين قرب أوان ودي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأقطع الوجود الإلهي على أهل الوجود تسيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا لا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت كناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يهضر عند وضعه أمة تانيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا الصماط الممدود فهاضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على هدور وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدينا لله بالتعليم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Salam
الثاني فهذا اليمن غرد واستضيء بجمال فقف الحسن تفرد الله يا نبي مرحبا مستمر ليس ينفد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا حيث أوتينا عطاء مرحبا جمع الفخر المؤبد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين فلربي كل حمد مرحبا مرحبا جل أن يحصره العدل مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا محمد
الطريقين الله مرحبا اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مهميا بذلك الرفع إلى أنه له شرفا على مجده وسماء صلى الله وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور الشهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولدته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مخطونا مكحولا مقطوع السرة ولا ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب وقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمينة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك قالت الشفاء فأطاله ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم قالت ثم ألبسته وأضجعته فلما انشب انغشيتني ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني وسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المغرب وأصفر ذلك عني ثم عواعدني الرعب والظلمة والقشعريرة عن يساري وسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المشرق قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما وكم ترجمت سنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما
يقضي بعظيم شرفه عند مولاه، وأن عين عنايته في كل حين ترعاه، وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ولقد اتصف وحيث تشرفت الأسماء. وحيث تشرفت الأسماء بأخبار هذا الحبيب المحبوب وما حصل له من الكرامة في عوالم الشهادة والغيوب، تحركت همة المتكلم إلى نشر محاسن خلق هذا السيد وأخلاقه، ليعرف السامع ما أكرمه الله به من الوصف الحسن والخلق الجميل الذي خصصته به عناية الخلاق. صلى الله عليه. وليقابل السامع ما أمليه عليه من شريف الأخلاق بأذن واعية، فإنه سوف يجمعه من أوصاف الحبيب على الرتبة العالية. فليس يشافي هذا السيد في خلقه وأخلاقه بشر، ولا يقف أحد من أسرار حكمة الله في خلقه وخلقه على عين ولا أثر. فإن العناية الأزلية طبعته على أخلاق سنية، وأقامته في صورة حسنة بدرية. ولقد كان صلى الله عليه وسلم مربوع القامة أبيض اللون مشربا بالحمرة، واسع الجبين حسنه شعره بين الجمة والوفرة. صلى الله عليه. والاعتدال الكامل في مفاصله وأطرافه، والاستقامة الكاملة في محاسنه وأوصافه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. في محاسن نظره وسمعه ونطقه، قد خلقه الله على أجمل الصورة، فيها جميع المحاسن محصورة وعليها مقصورة. إذا تكلم نثر من المعارف والعلوم نفائس الدرار، ولقد أوتي من جوامع الكلم ما عجز عن الإتيان بمثل مصائكع البلغاء من البشر. صلى الله عليه. تتنزه العيون في هدائك محاسن جماله، فلا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله. سيد ضحكه التبسم والمشي هوين، ونومه إعفاء، ما سوى خلقه النسيم ولا غير، محيه الروضة الغناء. رحمة كله وحزم وعزم ووقار وعصمة وحياء، معجز القول والفعال، كريم الخلق والخلق، مقسط بعطاء. وإذا مشى فكأنما ينحط من صباب، فيفوت سريع المشي من غير خباب، فهو الكنز المتلسم الذي لا يأتي على فتح باب أوصافه مفتاح. والبدر التام الذي يأخذ الألباب إذا تخيلته أو سناه لها لا حبيب يغار البدر من حسن وجهه، تحيرت الألباب في وصف معناه. فماذا يعرب القول عن وصف يعجز الواصفين، أو يدرك الفهم معنى ذات جلت أن يكون لها في وصفها شارك أو قرين. كملت محاسنه فلو أحدثنا للبدر عند تمامه لم يخسفي، وعلى تفنن واصفيه بوصفه يفنى الزمان وفيه ما لم يوصفي. فما أجل قدره العظيم وعوسى فضله العميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تطيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا،
وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا صلى الله عليه وسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا صلى الله عليه الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزال إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة صلى الله عليه وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائص الأقوياء من البرية وبنشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود أجملت في الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن به التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه ما نظم الفكر من دار آمين الله يا رب العالمين الله مستجلا سيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفيه وفعلي فيه محمودا آمين وأن يرضى عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة آمين اللهم يا من إليه تتوجه الأمال فتعود ظافرة على باب عزته تحت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة آمين يا الله نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك آمين سيد الكون سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين آمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساق كؤوس إرشادك لأهل بدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص آمين يا الله صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه
اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وتبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تعرقنا فيه من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إنا لنطمع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وازره وواله وظاهره وعم ببركته والشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقدار منشورة ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وسورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واقض شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقدار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأهلنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين صلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وأفضل عباد الله وإمام رسول الله وأنبياء الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد ابن سيدنا عبد الله وآله وصحبه ومولاه ولا حول ولا قوة إلا بالله رجماعة sekalian الحمد لله kita malam ini dikumpulkan kembali oleh Allah dalam majlis yang mulia, majlis yang penuh berkah, majlis yang mengingatkan hati kita kepada Allah dan kepada para kekasih Allah, wabil khusus kepada Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan membangun kecintaan, membangun kerinduan, membangun pengagungan dalam hati kita kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dan para kekasihnya dan semua hamba-hambanya yang beriman, dan juga majlis yang membangun akhlak yang mulia di dalam jiwa, membangun amal-amal yang saleh di dalam raga,
membangun ucapan-ucapan yang baik pada lisan-lisan kita. Majelis yang mana kita punya harapan besar ketika kita melangkahkan kaki ke majelis seperti ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, derajat kita ditinggikan oleh Allah, dan juga doa-doa kita dikabul oleh Allah, dan kita dihujani dengan kasih sayangnya Allah, dihujani dengan keberkahan, dihujani dengan warna-warni kebaikan, dihujani dengan warna-warni cahaya dan rahasia-rahasia ilahiyah nabawiyah. Kita hadir dalam majelis di mana di dalam banyak riwayat hadis, semisal majelis seperti ini, insyaallah siapapun yang hadir yang punya penyakit di dalam hatinya, dalam jiwanya, akan disembuhkan oleh Allah. Bahkan yang punya penyakit jasadnya juga insyaallah disembuhkan oleh Allah. Dan yang punya problem-problem yang belum terpecahkan, ya, belum punya solusi, belum ada solusi, oleh Allah dikasih solusi. Wajib bersyukur kepada Allah Jalla Jalaluhu wahda. Anugerah yang paling mahal yang Allah anugerahkan kepada makhluknya adalah hidayah. Adalah hidayah petunjuk dari Allah hambanya. Dengan petunjuk tersebut maka yakinlah hati. Lalu hati hamba-hambanya oleh Allah dikasih pengetahuan yang hak yang datang dari Allah, dikasih petunjuk kepada kebenaran, kepada keterpujian, kepada keunggulan, kepada kesempurnaan. Oleh Allah dikasih petunjuk kepada kunci keselamatan, kebahagiaan dan kemuliaan yang hakiki dan abadi. Menjalani kehidupan
Barang siapa orang yang mendapatkan anugerah seperti itu di waktu hidupnya di dunia, maka ketika dia mati, maka kematiannya adalah merupakan kematiannya merupakan dihadirkannya oleh Allah Jalla Jalaluhu wahdah kepada suguhan-suguhan dari Allah, warna-warni nikmat yang tidak pernah ditemukan di muka bumi. Mungkin serupa, selewat, tapi tak sama. Tak sama. Masya Allah. Kematiannya merupakan awal kebahagiaan yang tidak akan diakhiri dengan kesedihan. Awal ketenangan yang tidak akan diakhiri dengan rasa takut, dengan galau, dengan stres. Allah, kematiannya merupakan undangan dari Allah untuk masuk ke wilayah istananya. Di tempat yang bumi dimulakan sampai bumi disirnakan. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Masya Allah. Kematiannya merupakan sampainya dia kepada waktu dia dikasih pangkat jabatan yang sangat istimewa, yang sangat agung, kedudukan yang sangat hebat, kekuasaan yang sangat dahsyat. Mungkin di dunia tidak pernah jadi pejabat, tidak pernah jadi penguasa. Di dunia mungkin dihina sama keluarga, sama tetangga, sama orang yang mendapatkan anugerah yang tadi disebutkan di waktu hidupnya di dunia. Ketika dia mati, dia langsung mendapatkan mandat, jabatan, kedudukan, kekuasaan. Di saat semua manusia yang lainnya dihinakan oleh Allah, disedihkan oleh Allah, dikasih rasa takut yang mendalam oleh Allah, disetreskan oleh Allah, disulitkan oleh Allah, dikasih rasa sakit dalam jiwanya, raganya semua. Rasa sakit yang belum pernah merasakan di bumi ini waktu hidupnya. Sesakit apapun tidak pernah dirasakan. Bagaimana rasa sakit nanti di kubur? Bagaimana rasa sakit nanti kalau bangkit dari kubur? Bagaimana rasa takut?
bagaimana stres. Namun orang-orang yang mendapatkan anugerah yang tadi dalam hidupnya, ketika mati Allah langsung kasih jawab. Malaikat-malaikat Allah, masya Allah, melayani. Dan disambut oleh para kekasih Allah, disambut oleh hamba-hamba Allah yang beriman, diagungkan, dimuliakan. Itulah jabatan yang sesungguh-sungguhnya, itulah kekuasaan yang sangat istimewa. Dan kedudukan kekuasaan itu, dengan kekuasaan itu bisa membela siapapun yang diinginkan. Orang-orang celaka, kan? Kalau dia dikasih wewenang oleh Allah bisa menyelamatkan. Dia dikasih wewenang oleh Allah bisa membebaskan dari siksaan, baik siksa kubur kan, maupun siksa neraka. Ini yang disebut dengan syafaat. Ini yang disebut dengan syafaat. Apa itu syafaat? Syafaat itu adalah kedudukan kekuasaan yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang mendapatkan anugerah yang tadi. Masya Allah, para nabinya Allah, para walinya Allah, para ulama-ulama Allah, dan orang-orang soleh. Itu yang disebut maqamus syafa'ah, maqam syafa'at. Keterangan dalil-dalil tentang maqam syafa'at ini sudah jelas dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah sudah memberikan isyarat dalam Quran. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. Ada illa bi'idznih. Ya. Tidak akan ada yang bisa memberikan syafaat. Artinya yang punya kekuasaan bisa menolong si A, menolong si B, bisa menyelamatkan si A dan si B. Di sisi Allah enggak ada kata Allah illa biidznihi, kecuali dengan izin. Artinya Allah memberikan isyarat akan ada hamba-hambanya yang dikasih izin oleh Allah untuk bisa memberikan pertolongan. Seperti dalam ayat lain, illa manittakhadha apa? Indar rahmani ahda. Yaitu orang yang perjanjian dengan Allah. Dan man ittakhadha 'indar rahmani 'ahda. Orang yang punya perjanjian dengan Allah. Paham, mereka adalah orang-orang yang dikasih kekuasaan nanti oleh Allah walaupun di dunia dihinakan oleh banyak orang. Jadi RT juga tidak. Dan di dunia lemah dia, sakit-sakitan, kan? Tapi ketika dia mati, orang seperti itu kematiannya merupakan pelantikan. Begitu mati dilantik oleh Allah, dikasih jabatan, pangkat. Masya Allah. Di mana pangkat tersebut tidak akan pernah dicopot lagi. Tidak ada masa, kan? Apa? Limit waktu. Tidak ada pensiun. Sekali dikasih jabatan terus sampai surga, malah ditaik-taikan terus jabatannya oleh Allah. Allah. Maka kita wajib bersyukur kepada Allah, ya, ketika kita dihadirkan oleh Allah ke majelis seperti ini. Karena kita dihadirkan oleh Allah ke majelis seperti ini dengan kehendak-Nya. Dan ketahuilah, tidaklah Allah menghendaki hambanya hadir dalam majelis seperti ini kecuali Allah sayang dan cinta kepada
Dan terkecuali bahwa kehendak Allah itu menjadi pertanda hambanya ini akan mendapatkan kenikmatan yang tidak akan pernah ada habisnya. Kebahagiaan yang tidak ada ujungnya. Kepangkatan yang tidak ada pensiunnya. Anugerah yang tidak ada putusnya. Semoga kita mendapatkannya. Dan maka kita harus terus istiqomah hadir dalam majelis seperti ini. Kita harus terus istiqomah mengamalkan apa yang diajarkan oleh ulama-ulama. Yang mana yang diajarkan oleh ulama-ulama kita adalah yang diajarkan oleh Nabi kita, Sayyidina wa Sallallahu alaihi wasallam. Yang diajarkan oleh Nabi kita adalah yang diajarkan oleh Allah Jalla Jalaluh. Allah Jalla Jalaluh. Inilah anugerah termahal. Adapun dunia, kita dapat dunia, kan? Kita sehat, kan? Kita cerdas, kita banyak harta benda dan sebagainya, kan? Jabatan dunia. Ini semua fahami oleh kita. Ini semua tidak bisa disebutkan anugerah yang hakiki. Ada yang diberikan oleh Allah dunia, memang betul-betul dunianya merupakan anugerah yang hakiki. Sehatnya anugerah yang hakiki. Dan kekuatannya, kecerdasannya. Ketika pemberian itu dibarengi dengan cintanya Allah, dibarengi dengan ridhanya Allah, dibarengi dengan hidayah Allah, baru bisnisnya merupakan anugerah, sehatnya anugerah, panjang umurnya anugerah, itu kan? Hartanya anugerah, semua anugerah. Punya istri, punya suami, punya keturunan. Namun ketika tidak ada hidayah di dalam, ketika Allah tidak ridha, ketika Allah murka, tapi Allah kasih hidup, Allah kasih panjang umur, Allah kasih kuat, Allah kasih sehat, Allah kasih cerdas, Allah kasih banyak duit, Allah kasih ekonomi yang Masya Allah maju terus, keuntungan yang melimpah daripada dunia ini, kasih jabatan dunia, tapi Allah tidak ridha. Karena tidak setiap yang Allah berikan dibarengi dengan ridha-Nya. Bahkan kebanyakan yang Allah berikan kepada manusia dan bangsa jin adalah pemberian yang tidak dibarengi dengan ridha-Nya. Itu kebanyakan. Itu kebanyakan. Dengan dalil bahwasanya nanti yang akan menjadi ahli nerakanya Allah adalah kelompok yang terbanyak. Kamin kuli alfin. Ya, ketika nanti dari setiap per seribu berapa orang yang akan dimasukkan ke surga? Satu. Satu orang. Jadi 999 dijadikan ahli neraka. Apakah yang dijadikan ahli neraka mereka tidak dikasih waktu di dunianya oleh Allah? Kehidupan dikasih. Dikasih panjang umur, dikasih. Sehat, dikasih. Aman, dikasih. Sejahtera, dikasih. Kan? Cerdas, dikasih. Harta, dikasih. Warna-warni nikmat, dikasih. Namun Allah tidak kasih hidayah. Namun Allah tidak ridha. Kan? Di dunia dikasih. Maka kita tidak boleh memastikan apa yang Allah berikan kepada kita ini betul-betul anugerah yang hakiki. Pahami oleh kita. Kita dikasih sehat. Apakah ini anugerah yang hakiki? Jadi bagaimana sikap kita kepada Allah ketika Allah memberikan segalanya? Satu, sikap menggunakan semua
di jalannya Allah. Gunakan semua pemberian Allah di jalannya Allah. Usaha kita. Karena ketika pemberian Allah ini tidak digunakan di jalan yang Allah ridai, maka kita semua termasuk kelompok yang kufur kepada nikmat Allah. Tidak syukur. Tidak syukur, ini sudah jelas bahwa kita berhadapan dengan ancaman Allah. Sudah jelas bahwa Allah tidak ridha kepada kita. Paham? Ketika kita menggunakan apa yang Allah berikan kepada kita tidak sesuai dengan ridha-Nya Allah dan jalan. Maka kita harus berusaha terus. Caranya kita terus ngaji kepada ulama agar kita mendapatkan keilmuan, pengetahuan bagaimana menggunakan semua pemberian Allah ini di jalan yang Allah ridhoi. Harus tahu dulu mana jalan yang Allah ridhoi, mana jalan yang tidak diridhoi oleh Allah. Kalau tidak ngaji, dari mana kita bisa tahu? Kita tidak mendapatkan wahyu, ya? Kita bukan rasul. Maka kita harus cari tahu. Dari siapa? Dari ulama. Mana jalan yang diridhoi? Agar saya bisa menggunakan hidup saya ini dan segala yang Allah berikan kepada saya ini di jalan yang Allah ridhoi. Berjuang. Lalu sikap kita harus bagaimana lagi? Sikap kita harus selalu bersyukur kepada Allah. Bersyukur kepada Allah. Walaupun kita tidak tahu bahwa yang Allah berikan kepada kita ini apakah Allah itu atau tidak. Bersyukur aja dulu. Ya. Bersyukur kepada Allah. Yang dimaksud dengan bersyukur, bersyukur yang sempurna. Yang dimaksud dengan sempurna adalah perasaan hati, ya. Bahagia ketika mendapatkan pemberian Allah ini semua dan hati mengetahui kepada Allah yang memberikan nikmat ini, kan? Dan hati tahu kepada apa yang dikehendaki oleh Allah atas pemberiannya kepada kita, kan? Lalu hati memuji kepada Allah, lalu diikuti oleh lisan memuji kepada Allah, lalu diikuti dengan menggunakan apa yang Allah berikan sesuai yang dikehendaki oleh Allah. Itu yang dimaksud dengan syukur yang sempurna. Itu cara menyikapinya. Lalu bagaimana lagi cara menyikapinya? Cara menyikapinya, kita harus baik sangka. Lalu harus bagaimana lagi menyikapinya? Cara menyikapinya, kita harus punya rasa takut, kan? Takut bahwa pemberian ini, ya kan? Tidak dibarengi dengan ridhonya. Takut bahwa pemberian ini akan menjadi malapetaka bagi kita di kemudian hari. Akan menjadi sebab kita mendapatkan siksa Allah. Kita menjadi ahli neraka. Na'udzubillah min dzalik. Takut pemberian Allah ini akan menjadikan kita menjadi manusia yang paling durhaka kepada Allah. Dengan nikmat yang Allah berikan, berapa banyak orang yang durhaka karena banyak duit, karena sehat. Andai kata dia tidak punya duit, dia tidak akan melakukan maksiat itu. Andai kata dia sakit-sakitan, dia tidak akan melakukan maksiat itu. Andai kata dia tidak cerdas, dia tidak akan melakukan maksiat itu. Ketika Allah kasih cerdas, kan?
jenius. Allah kasih kesehatan, Allah kasih harta, Allah kasih jabatan. Kan? Maka dengan pemberian Allah itu, berapa banyak orang yang menjadi ahli maksiat, menjadi ahli dosa besar, bahkan menjadi penyebab orang lain berdosa. Menjadi penyebab orang lain ahli neraka. Allah. Bukan cuma dirinya saja. Dan menjadi sebab banyaknya manusia yang terzalimi. Banyak terjadi seperti itu. Nah, ini nikmat yang menjadi fitnah. Ya. Maka sikap kita harus punya rasa takut. Lalu dengan rasa takut itu, kita harus terus minta kepada Allah. Minta hidayah kepada Allah. Minta ampunan kepada Allah. Minta pertolongan Allah. Minta kepada Allah. Karena kita tidak tahu apakah pemberian Allah ini dibarengi dengan murka atau tidak. Dibarengi dengan ridho atau tidak. Ya Allah. Minta. Segala pemberian yang kau berikan kepada hamba. Berkahkan. Ridhoi ya Allah. Segala langkah-langkah hamba. Hidayahi ya Allah. Terus minta kepada Allah. Itu pekerjaan kita. Itu sikap kita. Ketika kita mendapatkan nikmat dari Allah. Janganlah engkau jadikan pemberian yang kau berikan kepada hamba ini merupakan murka engkau kepada hamba. Merupakan sebab yang kau jadikan. Kan? Dengan sebab tersebut, hamba menjadi makhluk engkau yang durhaka kepada engkau. Makhluk engkau yang menjadi ahli neraka engkau. Yang menjadi ahli azab engkau. Minta terus kepada Allah. Allah. Ketahuilah. Hidup ini tidak lama. Segala kenikmatan dunia. Kebahagiaan dunia. Benda-benda dunia. Pasti akan kita tinggalkan. Ingat, dalam waktu yang sangat singkat sekali. Apa yang kita banggakan dengan kesehatan kita yang ujungnya mati? Apa yang kita banggakan dengan harta kita yang ujungnya kita tidak bawa apa-apa? Apa yang kita banggakan dengan kecerdasan kita tahu itu, tahu ini di muka bumi ini yang ujungnya kita bodoh sekali tidak tahu apa-apa tentang alam kubur, tentang akhirat. Apa yang menjadi kebanggaan bagi kita ketika kita dikasih kekuatan fisik kita, kegagahan fisik kita yang ujungnya kita tidak berdaya. Apa yang dibanggakan oleh kita? Ya. Ketika kita punya jabatan di dunia, jabatan yang tinggi menurut manusia. Ingat, menurut manusia. Tapi ujungnya, ketika kita mati, sama sekali jabatan tidak ada manfaatnya. Lalu mau dihormati sama siapa di alam kubur? Di akhirat? Mau diagungkan oleh siapa? Allah tidak akan mengagungkan kita karena kita punya jabatan dunia yang tinggi. Para malaikat Allah, para nabi Allah dan hamba-hamba Allah yang beriman tidak akan ada yang mengagungkan kita. Tidak akan ada, enggak akan ada. Bahkan semua makhluk Allah, semua ciptaan Allah, alamnya, kan? Tanahnya, apapun segala keadaan nanti di alam kubur, nanti ketika bangkit dari alam kubur, ingat, tidak akan ada yang mengagungkan kita.
Pahami? Keagungan kita ketika kita bisa mengagungkan Allah. Ketika kita beriman kepada Allah. Ketika kita beribadah kepada Allah. Keagungan kita yang akan kita terima ketika kita mengagungkan para rasulnya Allah. Para nabinya Allah, para walinya Allah, para ulama Allah, hamba-hamba Allah yang saleh dan hamba-hamba Allah yang beriman dan semua syiar-syiar Allah yang Allah agungkan. Ketika kita mengagungkan itu, maka dibalas oleh Allah dengan pengagungan dari Allah. Dibalas oleh Allah dengan pengagungan dari semua makhluk Allah nanti. Diagungkan. Diagungkan. Jangan ya, sombong. Dengan kelebihan-kelebihan dari duniawi yang Allah berikan kepada kita, sementara sebentar lagi apa yang kita sombongkan semuanya tidak manfaat. Sertifikat tanah tidak manfaat. Ijazah-ijazah tidak manfaat. Dan penghargaan-penghargaan, piala-piala tidak ada yang manfaat. Tidak ada yang manfaat. Yang manfaat di sana. Ingat, kecil sajalah yang manfaat di sana apa? Kita sering ngantuk dalam pengajian. Kadang tidur dalam pengajian. Dari sana mah enggak ada niat untuk tidur ke sini. Tapi tiap hadir, tiap tidur. Ingat? Ingat, walaupun seperti itu, nanti kalian akan merasakan manfaatnya begitu besar. Bagaimana kalau yang bangun? Walaupun tidak mendapatkan ilmu dengan bagusnya niat, kan? Dengan melangkahkan kaki saja dari rumah. Ingat, walaupun tiap ngaji, tiap HS. Tiap ngaji, tiap HS. Gitu aja kerjaannya. Tapi niatnya sudah bagus kok dari rumah. Sudah melangkahkan kaki kok. Bahkan berkorban hartanya untuk bensin dan sebagainya. Masya Allah. Kalau dia tidak cinta kepada ulama, tidak cinta kepada Allah dan Rasulnya, tidak cinta kepada majelis ilmu, tidak cinta kepada ilmu Allah, tidak cinta kepada amal soleh, tidak cinta kepada kebaikan, pasti satu kali dia hadir dalam majelis ilmu, lalu dia tidur, dia ngantuk, gitu kan? Nah, maka di majelis yang akan datang, dia tidak akan mungkin lagi mau hadir lagi. Tapi ternyata tidak seperti itu. Malam Kamis kemudian hadir lagi. Oh itu ya yang hadir yang kemarin tidur ya? Iya. Coba malam Kamis yang berikutnya. Sama begitu. Tiap malam Kamis, terus. Jadi tiap malam Kamis itu, Masya Allah, tanda ngajinya itu, kalau yang lain tanda ngajinya, hancanya tahu. Ijazah Quran ini, ijazah baca tafsir ini dan dapat ilmu ini, itu yang lain. Tapi dia setiap ngaji, tanda dia ngaji, sorbannya bau dahdir. Kerudungnya bau dahdir. Bau iler, gitu kan? Tapi karena niatnya bagus. Ingat, jangan diremehkan itu. Akan terasa. Dunia yang banyak, kan? Jangan dianggap ketika kita banyak harta sekarang, duit ratusan juta, miliaran, ratusan miliar, ada yang triliun dan sebagainya, punya itu, punya ini, tanah luas, mati. Jangan dianggap itu akan manfaat ketika kita ada di alam. Nah, masih manfaat HS itu. Masih manfaat HS waktu ngaji. Ketimbang punya kekayaan yang begitu banyak. Ketimbang punya ijazah, piala, ratusan piala, pujian dari si A dan si B, tidak akan manfaat. Tidak. Masih bermanfaat apa? HS di waktu ngaji di pengajian. Hah? Ini dengan dalil. Hadisnya juga sahih, kan? Hadisnya juga sahih. Belum hadir di pengajian, sebelum melangkahkan kaki, ghufira lahu qabla ayyakhthuwa.
ada cerita dalam hadis kan, orang yang tidur dia bukan niat ngaji, malah niat nagih utang, nagih duit dari temannya yang punya utang. Temannya yang punya utang kan mau ditagih, adanya di pengajian, ya ikut hadir dulu. Karena enggak ada niat mau ngaji, ya udah tidur saja sambil nunggu selesai ngaji. Begitu selesai ngaji baru dia nagih. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kelompok malaikat yang disebut dengan sayyahin. Sayyahin. Apa sayyahin dari siyaha? Apa siyaha itu? Itu mah tukang piknik aja malaikat kesana kemari, jalan-jalan aja kerjaannya. Tapi malaikat sayyahin ini kerjaannya meriksa orang yang hadir dalam majelis ilmu. Semua buah catatan semuanya. Kan? Di muka bumi ini semua yang hadir dalam majelis ilmu pasti dicatat. Si A, si B. Fulan bin Fulan, Fulan bin Fulan. Dari kampung anu semuanya catat. Kan? Berapa menit, berapa jam ngajinya, hadirnya dan sebagainya. Kan? Jarak dari rumahnya ke sini berapa langkah dan sebagainya. Semuanya dicatat. Duit yang dikorbankan berapa dan sebagainya. Kan? Ada yang bawa yang lain, ngajak yang lain gitu kan. Masya Allah. Gitu kan? Nah, catat. Nah, lalu dilaporkan ya, kepada Malaikat Jibril alaihissalatu wassalam. Laporkan kepada Allah Jalla Jalla. Suatu ketika dalam hadis diriwayatkan, malaikat ini menemukan ada orang yang lagi HS, kan? Dan ternyata diusut punya usut, kan? Ini kan malaikat ini penyidik dan penyelidik ini, kan? Diusut punya usut, ternyata dari sananya tidak ada niat buat untuk ngaji. Niatnya mau nagih utang. Tapi kan ini dia hadir di tempat ngaji. Ini gimana nih? Apa ini dimasukkan kepada yang ngaji atau dipisahin nih? Bingung malaikat. Ya. Akhirnya malaikat lapor kepada Malaikat Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril enggak bisa mutusin. Kata Malaikat Jibril, saya juga tidak bisa mutusin ini orang gimana nih, disebut orang yang ngaji juga tidak, disebut tidak adanya di tempat pengajian, gitu kan? Akhirnya Malaikat Jibril, sebentar, saya lapor kepada Allah. Lalu Malaikat Jibril lapor kepada Allah, mengadukan tentang hal satu orang ini. Apa jawaban dari Allah? Allah kan menyeru kepada semua malaikat, sayyahin, Malaikat Jibril, malaikat sayyahin semuanya disuruh Allah. Ya malaikat isyad, saksikan oleh kalian. Ini kudu kafartullah. Bahwa sesungguhnya aku sudah mengampuni kepada mereka semua. Lalu apa yang disaksikan oleh Allah kepada semua malaikat? Hum qaumun la yashqa jalisuhum. Mereka adalah kelompok yang mana siapa saja yang duduk dengan mereka tidak akan celaka. Allah. Jadi ahli pengajian itu bikin orang yang duduk di sana walaupun tidak niat untuk ngaji, yang tadinya celaka menjadi selamat walaupun tidak niat ngaji. Allah. Walaupun tidak niat ngaji, mungkin datang ke pengajian mau cari jodoh, ya? Mungkin datang ke pengajian mau bisnis, mungkin datang, pokoknya asal duduk, ya, di tempat ngajinya orang-orang yang ngaji. Allah saksikan kepada semua malaikat, isyhadu ya malaikat. Saksi oleh kalian semua, wahai malaikat. Hum qaumun la yashqa jalisuhum. Mereka adalah kelompok
yang mana siapapun yang duduk dengan mereka la yashqa, tidak akan celaka. Artinya mereka semuanya akan selamat. Allah. Semoga kita termasuk kelompok yang selamat. Alhamdulillah. Lalu saat ini ya Buya mengisi acara yang mulia ini juga dengan menggunting rambut anak. Ya. Bukan anak, cucu. Ya, saya. Sini. Alhamdulillah Allah memberikan karunia kepada dia, kepada anak. Karunia. Itu karunia cucu. Allah. Yang dimaksud dengan karunia nisbat kepada yang barusan disebutkan, yakni nisbat kepada iman, nisbat kepada pengabdiannya kepada Allah, bukan zatiyah anaknya yang menjadi karunia, bukan zatiyah keturunannya yang menjadi mulia. Nah, iblis punya keturunan enggak? Punya, ya. Fir'aun punya. Punya keturunan, kan? Orang-orang yang tidak beriman punya keturunan, anak-anaknya keturunannya yang tidak beriman juga punya. Apakah itu anugerah bagi mereka? Karena yang dimaksud bukan zatiyah keturunannya, tapi yang dimaksud adalah iman, Islam yang Allah anugerahkan kepada anak ini. Dan Nabi memasukkan Bayi yang lahir dari rahim orang yang beriman, maka bayi itu masuk kepada muslim. Bayi yang dihidupkan oleh Allah hatta masih di dalam rahim, kan, seorang ibu yang ibunya muslimah, maka bayinya juga. Maka orang muslim serendah-rendahnya dia dalam keislamannya wajib bersyukur ketika memiliki bayi. Karena bayinya sudah dihukumi apa? Muslim. Muslim ahli surga. Apa? Lalu yang kedua setelah itu, bahwa punya anak ini adalah program dari Allah untuk meningkatkan derajat hambanya. Ketika hambanya dikasih anak dan keturunan, lalu Allah kasih tugas kepada orang tuanya untuk mendidik anaknya, yang ini akan menjadi tambahan derajat bagi orang tuanya. Tambahan derajat, tambahan nikmat, tambahan pahala. Lalu ketika berhasil anaknya menjadi mukmin, menjadi muslim, apalagi menjadi alim, ulama, apalagi menjadi wali, kan? Allah, maka tambah lagi anugerahnya yang luar biasa. Andai kata bayinya itu suatu saat di akhir kemudian menjadi kafir, tetap bagi orang tuanya mendapatkan anugerah karena mendidik anak. Walaupun anaknya tidak mau dididik oleh orang tuanya, mengingkari pendidikan orang tuanya. Apalagi kalau anaknya ini menjadi mukmin, menjadi soleh, maka bagi orang tuanya bertambah derajatnya, dan bagi bayinya, masya Allah, menjadi penyembah Allah yang mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah. Ini anugerah yang sangat hebat sekali dari Allah. Maka kita semua ketika punya anak, kan? Tiga, ketika kita punya anak. Satu, bersyukur karena punya anak kita sebagai muslim.
Kedua, bersyukur kita punya PR dari Allah, ya. Tugas dari Allah untuk mendidik anak. Pahala bagi siapa? Bagi orang tuanya. Lalu apa nanti ujungnya? Anak ini nanti jadi anak yang soleh, ya. Ketika anak ini jadi anak soleh, apalagi jadi ulama, apalagi jadi wali, walinya Allah, maka bagi anak tersebut dapat derajat yang tinggi, kebahagiaan dan anugerah yang tiada ujungnya, kan? Dan bagi orang tuanya pun juga mendapatkan tambahan derajat atas derajat orang tuanya yang awal, yang pokok. Tambahan nikmat, tambahan rahmat, tambahan keberkahan, ditambah. Orang tuanya punya derajat, kan? Orang tuanya punya jaminan nikmat dari Allah. Tapi ketika punya anaknya soleh, maka dari kesolehan anak terus oleh Allah ditambah-tambahkan ganjaran. Ini yang disebutkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis sahihnya. Idza mata ibnu adam in qata amalu illa min thalath, yang apa? Ujungnya aw waladin salihin. Anak soleh. Nah, maka untuk sampai kepada kita punya anak soleh ini, kita perlu doa dan kita perlu usaha. Kita perlu doa dan perlu usaha. Berdoa terus kepada Allah. Maka Nabi Adam alaihissalatu wassalam dan Siti Hawa dalam Quran disebutkan falamma athqalat da'awallaha rabbah. Ketika berat kehamilan Siti Hawa alaihissalam, da'awa, maka berdoalah Nabi Adam dan Siti Hawa rabbahuma kepada Tuhannya. Ini dalam Quran, kan? Ketika berat kandungan Siti Hawa, beratnya kandungan usia berapa bulan? Beratnya kandungan itu usia berapa bulan? Beratnya kandungan adalah ketika ini dimungkinkan bayi bisa lahir, yaitu usia 7 bulan. Berdoa. Maka suka diadakan, kan? Oleh umat Islam, kalau 7 bulan doa. Ya. Kenapa? Sudah berat. Nah. Lalu diadakan doa lagi. Di waktu apa? Di waktu ruh dimasukkan ke dalam jasad bayi. Di dalam rahim. Dalam usia berapa bulan bayi? 4 bulan. Dan di sana dicatat oleh Allah Ta'ala, diperintahkan kepada malaikat pencatat, catat bagaimana nasibnya. Baiknya, buruknya. Kan? Kayaknya, miskinnya, fakirnya. Terus sampai dia apakah masuk kepada kelompok selamat nanti, apakah dia masuk kepada kelompok yang celaka, itu ditulis oleh malaikat, ya. Maka umat Islam dididik oleh para ulama agar mengajukan permohonan kepada Allah, karena doa ini kan adalah satu wasilah, ya, untuk menyalin apa, takdir. La yaruddul qada illa doa. Dan pintu doa dibuka oleh Allah kepada hamba-hambanya. Ud'uni asajib lakum. Berdoa kepada Allah. Sebelum pas 4 bulan. Kan? Sebelum pas 4 bulan. Menjelang ruh dimasukkan, menjelang dicatatkan takdirnya, cepat permohonan kepada Allah. Kan? Berdoa. Maka ada apa? Doa 4 bulanan. Ya. Ini adalah amalan yang baik. Ini adalah amalan baik. Kenapa ada doa 4 bulanan? Kenapa ada doa 7 bulanan? Dikarenakan, ya, bahwa yang disebut dengan anugerah yang hakiki, anugerah yang abadi adalah ketika manusia ini beriman. Manusia ini bertakwa. Di sini diperlukan doa. Agar bayi ini betul-betul menjadi bayi yang jadi anugerah yang hakiki dan abadi.
berdoa. Karena tidak setiap orang yang melahirkan anaknya, anaknya jadi anugerah. Lah, tidak. Tidak. Tapi yang jadi anugerah ketika anaknya mukmin. Ketika anaknya dapat hidayah. Bagaimana usaha kita agar anak kita dapat hidayah, agar kita anak kita menjadi mukmin, menjadi saleh? Doa di antaranya, berdoa. Nabi Adam sampai berdoa 7 bulan doa. Kan? Nah, lalu ketika dilahirkan, ini cara kenabian untuk membangun keimanan, keyakinan, kesolehan di diri seorang anak. Kan? Ketika dilahirkan, adzanin, telinga kanannya. Qomatin, telinga kirinya Allah. Ini proses. Ini proses. Tanamkan langsung. Nama Allah sebutkan di telinganya. Nama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebutkan di telinganya. Ucapan tauhid la ilaha illallah sebutkan di telinganya. Ya? Ikrar bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah sebutkan di telinganya. Ajakan kepada salat sebutkan di telinganya. Ajakan kepada keberuntungan, kebahagiaan, kemenangan, sebutkan pada telinganya. Ini cara kenabian. Ini cara kenabian. Kalau ada pertanyaan, kan bayi gak dengar. Kan bayi gak ngerti. Bayi gak dengar, bayi gak ketahuilah. Bahwa bayi itu, pahami? Bayi itu masih mengenal Allah. Bayi itu masih mengenal alam malakut. Ingat. Masih mengenal Allah, masih mengenal alam malakut. Masih mengenal alam malaikat, itulah bayi. Dari mulai alam rahim, kan? Ingat, begitu dilahirkan, bayi itu mengenal. Nah, lalu berangsur nanti bayi itu. Ketika bayi ini dikasih bisa lihat, bisa dengar, bisa berpikir, maka dilupakan oleh Allah Ta'ala kepada alam yang sebelumnya. Dilupakan oleh Allah Ta'ala, ditutup penglihatannya oleh Allah kepada alam malakut. Dilupakan oleh Allah kepada kepada Allah, kepada kesaksiannya dia di alam ruh. Ketika Allah bertanya, alastu bi rabbikum, qalu bala syahidna, dulu kan pernah syahadat. Orang yang beriman di dunia itu adalah yang syahadat di hadapan Allah. Dan ketika Allah bertanya, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Rabb kalian, yang menciptakan kalian, yang mengurus kalian, yang mengatur kalian, yang merajai kalian, qalu bala, semua roh menjawab, bala syahidna, tentu ya Allah, kami bersaksi ya Allah, syahidna, kami bersaksi, dengan fi'il madhi syahida, syahidna kami bersaksi Allah, syahidna kami. Setelah lahir, ashadu, tidak syahidtu, tapi ashadu alla ilaha wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Apa bedanya syahidah dan ashadu? Okay. Kalau dulu di alam ruh kita mengucapkan apa? Syahidna. Kan fi'il madhi, okay. Menunjukkan kepada waktu yang telah lalu. Okay. Syahidna. Kami telah bersaksi ya Allah. Kita betul-betul bersaksi kepada di dunia ashad. Saya bersaksi dengan fi'il mudhari. Kenapa dengan fi'il mudhari? Ya, dengan fi'il mudhari yang menunjukkan kepada hal
dan menunjukkan kepada istimrar. Terus sekarang ini, ya Allah, saya terus bersaksi kepada Engkau setelah saya dulu bersaksi kepada di alam ruh. Makanya dalam syahadat di dunia, tidak syahidtu alla ilaha illallah, tidak syahidtu anna Muhammadur Rasul, tapi asyhadu, karena meneruskan syahadah kesaksian kita di alam ruh. Faham? Bukan syahadat yang baru, bukan, tapi syahadat yang meneruskan di alam ruh. Tapi kita dilupakan oleh Allah, manusia dilupakan oleh Allah. Seiring dengan dikasih kemampuan pada dirinya, maka dilupakan oleh Allah Ta'ala dari alam. Untuk apa? Untuk diuji di dunia ini, apakah nanti dia akan ingat kembali kepada Tuhannya atau tidak? Apakah dia akan mengenal lagi kepada Tuhannya ataukah tidak? Apakah dia akan tunduk kepada Tuhannya atau tidak? Setelah dia dulu tahu kepada Allah di alam ruh, kan? Lalu dilupakan oleh Allah, untuk apa? Diuji, karena alam dunia ini alam ujian. Maka diingatkan cepat, asyhadu alla ilaha illallah. Diingatkan wasyhadu. Dengan apa? Dengan azan. Diingatkan dengan qamat, kan? Bayi ini masih mengenal kepada alam malakut. Maka kita ngelihat bayi kadang senyum sendiri, kadang bayi itu suka ngomong dengan siapa dia ngomong. Ya kan? Dalam hadis Nabi juga disebutkan, malaikat ngajak main. Malaikat ngajak main. Biasa. Nangis kadang dia. Tanpa, menurut kita tanpa sebab, tapi menurut dia ada sebab. Paham? Dia bisa memahami apa yang kita ucapkan. Tuh. Andai kata menurut adat kebiasaan bahwa bayi tidak bisa mengerti. Ya? Bayi tidak akan faham. Kenapa dibacain adzan, dibacain qomat? Ketahuilah bahwa yang namanya kalimat thayyibah adalah kalimat kata-kata yang diridhai Allah, yang dicintai Allah. Setiap kata yang dicintai Allah, ingat, kata itu penuh dengan keberkahan dari Allah. Ketika dibacakan, kan, maka akan melahirkan keberkahan kepada apa yang dibacakan kepadanya. Kan? Kita baca Bismillahirrahmanirrahim, mau minum, maka itu air jadi penuh berkah. Bismillahirrahmanirrahim kepada makanan, makanan jadi penuh berkah. Ingat. Bahwasanya ketika telinga ini bayi dibacain Allahu Akbar, Allahu Akbar, tuh, dibacain adzan, dibacain qomat, maka ini si anak ini jasadnya dan rohnya akan mendapatkan keberkahan dari apa? Dari kalimat thayyibah. Lalu apa di antara fungsi adzan dan qomat? Dalam hadis disebutkan bahwa setan kabur ketika mendengarkan. Yang baru lahir terus didekati oleh setan, ya? Maka begitu dia lahir masuk ke negara, ke alam ujian, ya kan? Ini setan jangan merasa aman-aman, ya kan? Panaskan setannya, bakar setannya itu, ya kan? Dengan apa? Dengan adat. Adat itu untuk mengusir. Tidak hanya berfungsi untuk mengajak sholat, atau tidak hanya berfungsi untuk melakukan sholat fardu, atau tidak hanya berfungsi untuk memberitahu waktu sholat. Lah, tapi ada fungsi adzan dari sisi lain, yaitu mengusir apa? Mengusir setan. Makanya kalau yang kesurupan, adzanin. Yang ngamuk-ngamuk, adzanin. Istri kita kalau ngamuk kepada kita, adzanin. Tidak percaya, nanti diam. Atau pergi, berangkat. Berangkat. Adzan saja. Ngamuk-ngamuk. Kalau kita adzan saja. Jangan. Bisa-bisa lari. Goblok si bapak masih gitu kan. Baringa leos. Setan begitu. Adzanin. Ya kan? Begitu pula, ibu-ibu, kalau suami marah-marah, adzan saja. Kalau setannya kabur, Tuhan, dia tidak akan
seperti itu lagi. Ya, enggak akan marah-marah begitu. Kalau setannya tetap ada pada dirinya, dianya yang kabur. Enggak akan kuat setan mendengar adzan. Enggak akan kuat. Ya. Itu di antara persyaratan. Ya. Nah, lalu kasih nama. Ya. Dikasih nama yang baik. Ini yang baik untuk menanamkan apa? Memperkuat nanti di dalam membangun keimanan anak ini. Membangun keislaman anak ini, ketaatan anak ini. Namanya harus bagus. Jangan dikasih nama japret. Ya kan? Jangan sembarangan dikasih nama itu. Ya. Kasih nama yang bagus, kan? Nama para nabi, nama para rasul alaihis salatu wassalam, nama keluarga nabi, itu kan? Kasih nama yang bagus. Niatkan kalau kasih nama tafaul, istilah kita nurut buat, gitu kan? Ngalap barokah dari sohibul nama. Ngalap barokah. Ingat. Jadi kalau ngasih nama, kita harus tahu dulu orang yang kita akan ambil nama dia, gitu kan? Kita harus tahu dulu kesolehannya, gitu kan? Ketinggian derajatnya. Ingat. Kenapa? Karena walaupun namanya baik, tapi niatnya kita ngambil dari seseorang dan orang itu bukan orang yang baik. Saya kasih nama, ternyata namanya nama islami. Bahkan nama nabi, tapi itu nama pemain sepak bola. Itu nama seorang artis. Bien? Karena cintanya kepada itu kan pemain sepak bola itu, kasih nama. Tapi namanya sebetulnya nama yang bagus. Cuma tadi salah niatnya. Niatnya dia, tafaulnya kepada itu. Gitu kan? Kadang nama yang kurang bagus kedengarannya, tapi tafaulnya kepada seorang wali, seorang soleh, sehingga dia dapat barokah dari wali tersebut. Karena mahabbahnya, ta'zimnya kepada wali tersebut, maka asror dari wali tersebut, anwar dari tersebut mengalir kepada anak itu. Paham? Paham? Makanya kalau kasih nama ini, ya, jangan cari dari Google, kan? Nama itu satu, harus bagus. Apa? Maknanya. Dua, harus bagus niatnya. Kan? Niat kita memberi nama itu. Alah barokahnya dari siapa? Nah, contoh, ini siapa? Ibrahim. Abdul Qadir. Siapa Ibrahim? Ya, Khalilullah. Nabi Ibrahim dan datuknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika menaruh nama harus dengan doa, dengan niat yang bagus. Ya Allah, ya, saya berniat memberikan nama ini, kan? Ingat, niat menjalankan perintah Engkau, menjalankan perintah Nabi Engkau, kan? Pahami? Karena diperintahkan. Apa yang diperintahkan oleh Rasul SAW adalah diperintahkan oleh Allah. Harus kasih nama dengan nama yang baik. Dan saya ngasih nama dengan nama Ibrahim ini dan Abdul Qadir ini. Yang ini Musa, Abdullah, yang ini bin Maulana. Nah, ya Allah, saya tafa'ul. Dan saya nurut buat. Kepada Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam dan kepada semua kekasih-kekasihmu yang dan memiliki nama dengan nama Ibrahim, dengan nama Abdul Qadir, kan? Begitu pula Musa dan Abdullah, minta kepada Allah, ya Allah, berikan semua madad mereka kepadanya. Ya Allah, berikan semua anwar dan asrar mereka kepadanya. Ya Allah, berikan semua yang Allah anugerahkan kepada beliau-beliau ini, berikan kepada bayi ini, ya Rabb. Harus begitu. Kalau ngasih nama itu, punya wudu dulu. Kalau mau ngasih nama, sholat sunnah dulu.
berdoa kepada Allah. Jangan seenaknya cari di Google, cari di majalah apa, kan? Apalagi salah niatnya. Kemana ini nurut buatnya ini? Ya? Atau hanya hebat menurut telinga, ya? Tapi tidak ada kaitan-kaitan yang baik. Hebat menurut telinga. Jangan-jangan. Kenapa? Karena yang dimaksud oleh kita bukan ngasih nama, tapi mau membangun iman. Mau membangun hubungan anak ini dengan Allah. Membangun hubungan anak ini dengan hubungan yang sebaik-baiknya dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka namanya juga harus, Masya Allah, niatnya harus bagus. Maknanya harus bagus. Apalagi, sedekahin ini, kifaratin ini. Dengan apa sedekah? Dengan apa? Menyembelih domba. Laki-laki dua. Dan perempuan satu. Sedekahkan pada yang lain. Lalu setelah disembelih, atau sapi, sapi untuk 7 orang, akikah bisa. Atau bisa juga digabung. Ada yang akikah, ada yang bukan. Kan? Tapi dari satu sapi, 7 orang. Bisa gini, ini saya buat akikah, ini saya tidak akikah. Kan? Sebagiannya. Mau dagingnya doang. Gak apa-apa. Nah, sah untuk akikahnya, sah untuk akikah. Nah, setelah itu baru gunting rambut. Gunting rambut. Ingat. Menggunting rambut harus setelah akikah. Kan? Lihat di dalam haji. Lihat dalam haji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunting rambut dulu atau menyembelih dulu? Setelah menyembelih baru gunting. Cara menggunting rambutnya juga, kan? Harus sebelah kanan seperti halnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebelah kanan menghadap ke kiblat, bayinya hadap ke ini gitu. Bacakan bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Lu tahu deh, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau digunting rambutnya oleh sahabatnya mengucapkan bismillahirrahmanirrahim dan mengguntingnya juga mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Kan? Gundulin semua. Mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam haji, dalam umrah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digundulin semua, bersihkan. Dan karena rambut yang dibawa dari rahim, ini rambut yang kotor. Rambut ini rambut beruit. Kan? Beruit, kan bahasa Indonesia ada beruit. Lah, rambut bawa sial lah gitu kan. Bersihkan, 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 semuanya harus bersih, kan? Setelah itu apa? Setelah itu rambutnya disodakohin lagi, kifaratin lagi, dengan apa? Emas, timbang. Ya, mas. Kalau tidak punya duit, ya, timbang dengan perak, kan? Sodakohkan lagi, fakir miskin, kan? Lalu rambutnya di, apa, di ruang. Semua badan manusia, kuku, rambut segala macam itu sunnahnya dikubur kalau dipotong itu, ya, karena harus dihormat juga. Jangan dibuang kemana saja, jangan, ya, terutama perempuan, karena perempuan masih ada hukum aurat yang nempel pada juz-juz badannya jika badannya terpisah, masih ada hukum. Tidak mentang-mentang sudah berpisah, lu gua-gua. Enggak. Rambut kita ibu-ibu, kan? Lalu kita buang, ya, ke jalan. Lalu ada laki-laki yang bukan mahram melihat rambut kita di jalan itu. Dosanya ke kita. Apalagi kalau dijual. Menjualnya tidak sah, menjualnya haram. Lalu dibikin lagi buat rambut apa? Ya, rambut sambungan itu. Bukan rambut palsu, memang rambut beneran itu kan, tapi dipakai sambungan gitu, ya. Waduh, tidak boleh, ya, tidak boleh. Allah. Itu cara kenabian seperti itu, cara kenabian harus dikifarati, disodakohi, gitu kan, harus dibersihkan. Tujuannya untuk membangun apa? Keimanan dan ketakwaan kepada Allah, agar ini bais menjadi hamba yang takwa kepada Allah.
Allah. Setelah itu baru didikan-didikan selanjutnya. Para ulama kita banyak yang, ya, Masya Allah, banyak yang melakukan seperti sekarang ini. Kalau gunting rambut, Masya Allah, ya, dimeriahkan. Meriahkan, keliling, dimeriahkan ini baik. Ya. Gunting rambut, tabarruk ala barokah dari orang-orang soleh yang menggunting rambut dengan doa-doa. Ya. Insya Allah, nanti gugulin semuanya sisanya. Ya. Bolehkah itu dalam kacamata agama? Boleh dalam kacamata agama. Lalu dibacakan maulid Nabi riwayat keagungan Sayyiduna Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang ini akan menjadi keberkahan-keberkahan dan keberkahan, sehingga keberkahan ini subhanallah, kan, bisa melimpah kepada kita semua, khususnya kepada bayi. Ya, ketika dikhususkan tujuannya keberkahan itu untuk bayi, hasil ditujukan untuk semuanya, hasil keberkahan ini masyaallah. Salawat baca, ya, riwayat maulid Nabi baca, marhaba dibaca, gitu kan? Kenapa harus digunting rambutnya tuh dengan cara seperti ini, ya? Udah aja ke salon, gunting rambutnya di tukang cukur, gitu kan? Gunting rambutnya oleh ibunya, oleh bapaknya, gitu kan? Nah, kenapa pakai kenapa? Buya kan suka ditanya, pernah ditanya, kenapa lu Buya? Kenapa? Saya tidak menemukan hadisnya kok. Oh, pakai marhabaan, pakai lalu ada keliling terus pakai digunting oleh beberapa orang, gitu kan? Kenapa? Maka Buya bertanya lagi, emang kenapa? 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 Ya kan? Bayangan nggak ada dalam hadisnya, ya? Terus kamu bilang tadi sudah di tukang cukur aja. Apakah Nabi menyuruh ke tukang cukur juga? Ya udah sama ibunya, sama bapaknya. Apakah Nabi nyuruh sama bapaknya atau sama ibunya? Ya kan? Kalau nanti kamu gunting rambut anak kamu itu sama orang lain, si A dan si B, saya tanya kepada kamu, mana hadisnya? Lalu kalau kamu bawa ke tukang, ke salon, saya tanya kamu, mana hadisnya bawa ke salon? Ya kan? Paham tidak? Kenapa harus 7 orang dan segala macam? Saya tanya, mana hadisnya harus 1 orang? Again? Kenapa harus sambil berdiri segala macam? Saya tanya, mana hadisnya harus sambil duduk, sambil menggoler, sambil berbaring? Mana hadisnya? Again? Ya enggak? Islam itu wasi, luas kan? Luas kan? Was. Ya kenapa pakai bacaan salawat segala macam, maulid Nabi segala macam dan sebagainya, itu kan? Nah, lalu kamu menggunting rambut dengan cara diem, kamu apakah ada hadisnya? Atau mungkin kamu sambil nyanyi, ya, sambil nyanyi dengerin musik, guntingin rambut anak, apakah ada hadisnya? Kenapa harus di masjid? Apakah di kamar ada hadisnya? Jadi nanti saya yang tanya nanti sama kamu. Okay? Jadi kamu tanya kenapa? Okay? Ya kenapa-kenapa? Sekarang gue yang tanya sama kamu. Okay? Nanti kamu akan kelapakan loh. Okay? Luas. Artinya boleh. Selama oleh Nabi tidak ditentukan harus begini, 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 begini. Artinya Islam memberikan keluasan. Allah dan Rasulullah memberikan keluasan dengan cara bagaimana? Bisa bertambah lagi kebaikan, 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 kebaikan. Kan? Kalau saya gunting rambut anak saya dengan nyetel, nyanyi, dangdut, dan sebagainya, apakah kalau dibandingkan dengan menggunting rambut anak saya dengan membaca salawat, mana yang lebih baik? Dengan menyebutkan riwayat keagungan kehidupan baginda Rasulullah SAW, mana yang lebih baik? Mana yang lebih baik? Jangan ditanya hadisnya, mana yang lebih baik? Kan? Kalau ini digunting oleh si A dan si B di salon dan sebagainya, pemanya, apalagi orang yang tidak beriman, bandingkan dengan yang mengguntingnya orang yang beriman, mana yang lebih baik? Digunting oleh sendirian, didoakan oleh sendirian, dapat barokahnya,
mana yang lebih baik dengan digunting dengan beberapa orang yang mereka orang-orang soleh dan mereka mendoakannya. Kenapa harus berkumpul segala macam, rame-rame segala macam? Mana yang lebih baik antara seorang dengan doa seorang dan doa ratusan dan ribuan orang? Dengan dikemanakan akal kamu? Akal kamu dikemanakan? Eces enggak? Kenapa pakai kelapa segala macam? Lo kan pakai kenapa-kenapa sih? Kenapa-kenapa? Orang tua kita kan suka ada taruh kelapa, ada uang, ada bunga, ada emas, pakai air, ada jawer kotok. Itu orang tua kita. Kan? Ini bukan agama, tapi ini adalah lughatul isyarah, bahasa isyarat. Orang tua dulu itu ahli isyarat. Kan? Seperti kata lagu, kicep akang, abdi ge, hartos, kicep nu, ayah hartos. Kan? Sekali kicep, dia langsung ngelirik tika kamar. Ganti baju, malah buka baju, kan? Kan? Kicep, itu bahasa isyarat. Jadi orang tua dulu itu bahasa isyarat. Ya? Mula-mula adanya itu, kan? Karena ahli isyarat semua, artinya, meminta kepada hadirin yang hadir doa agar anak saya ini seperti kelapa. Dari sisi apa? Dari sisi manfaat semuanya. Pohonnya manfaat, akarnya manfaat, itu daunnya manfaat, semuanya manfaat, kelapanya manfaat, kapasnya manfaat, batoknya manfaat, ya subhanallah, sampai minyaknya, sampai galeno. Iya enggak? Manfaat semua. Anak saya ingin segalanya manfaat. Seperti kelapa. Sudah, tidak ngomong, langsung taruh kelapa. Oh, saya ngerti, gitu kan? Jadi kamu masih kenapa-kenapa, kamu yang enggak ngerti. Eh? Kamu mah candi boretekeun mah teu ngerti-ngerti. Tapi orang-orang yang pintar cukup dengan isyarat. Taruh apa lagi? Ada air. Apa air? Simbol kehidupan. Kan? Makhluk hidup, manusia, binatang, kalau enggak ada air, mati. Doakan anak saya, kan, menjadi kehidupan bagi yang lainnya. Di mana hati yang lainnya mati ketika ada anak saya di situ, maka hiduplah hatinya. Kan? Tuh. Lalu ada apa di sana? Ada bunga. Doakan anak saya seperti itu. Yang menjadi kewangian dan menjadi keindahan. Di mana di sana ada anak saya, maka manusia menjadi wangi. Kan? Manusia menjadi indah. Kehidupan manusia jadi indah ketika ada anak saya. Doakan anak saya seperti emas, apa? Menjadi dandana. Perhiasan. Di mana ada anak saya di sana, semua menjadi terhias. Menjadi indah, jadi ginding. Doakan anak saya seperti jawer kotok. Jawer kotok apa? Lambang obat. Di mana di sana ada anak saya? Manusia semua pada sembuh dari penyakit-penyakitnya. Doakan anak saya seperti duit, uang. Kenapa? Uang. Ah, uang itu apa? Oh, sesuatu yang dikejar oleh manusia. Sesuatu yang dicari oleh manusia, dan sesuatu yang masya Allah, kan? Kan? Yang menutupi kebutuhan manusia, anak saya di mana saja berada, dia dibutuhkan oleh manusia, dia dicari oleh manusia, dia menjadi solusi bagi permasalahan manusia, menutupi kebutuhan-kebutuhan manusia. Seperti apa? Seperti itu bahasa isyarat. Cuma ente saja yang gak ngerti. Kenapa ngajinya HS? Ini bukan agama, bukan. Gak akan ketemu hadisnya. Gak akan ketemu. Dari awal sampai akhir. Ada gunting rambut, pakai kelapa, pakai uang. Gak ada. Tapi ini bukan sesuatu yang diharamkan dan bukan sesuatu yang dimakruhkan. Ini perkara yang jaiz, yang boleh-boleh saja.
dan ini tidak dinisbahkan kepada agama. Lah, tidak. Ini masuknya kepada adat. Kan? Keliling-keliling. Ya, masuknya kepada adat saja lah. Kan? Adat. Tapi ingat, di balik adat ini banyak kebaikan-kebaikan. Di balik adat ini ada ibadah-ibadah jika baik niatnya, jika memakai ilmu yang benar. Jelas? Alhamdulillah. Kaji malam aja namanya. Lah adat sakit. Buakeun ieu pun icu. Jadi Buya sekarang sudah jadi aki-aki. Ya. Karena Buya enggak mau disebut aki. Aki, jadi singkat A. Kan? Aki Anom, kan? Jadi A mah si geus gitu kan, tokroh-tokroh kunang itu. Oke, ngora we. Kan? Alhamdulillah. Doakan. Ya, ini yang baru diturunkan oleh Allah ke bumi ini baru dua. Yang sekarang sudah siap sebentar lagi diturunkan dua lagi nih. Dua lagi dari Idris, dari itu istrinya Idris dan juga dari Neng Dila, adiknya Idris itu kan. Belum yang dari Buya. Karena antara anak dan cucu bala Buya. Musabaqah. Kan ada musabaqah tilawatil Quran itu kan. Bahkan ada musabaqah hamil. Kan musabaqah melahirkan, musabaqah dilada. Tuh, ayana di Buya itu. Marane emang mau mangi musabaqah. Dan tapi ka paeh ge marane mangi. Kayak gitu sebab tubuh musabaqah. Musabaqah kan. Jadi antara anak jeung incu teh malah jeung buyut teh terus ya, gitu kan. Kan. Abita. Itu kabita memaneh merente normal. Ya, ciri normal kabita kan teu bisa geus kitu. Akhirnya sabar neurian ciduh we maneh bae kitu. Nasib urang. Nasib kitu. Kitu we geus ya. Alhamdulillah. Doakeun. Sik jadi hamba Allah agung di muka Allah, cintai ku makhluk Allah agung di dunia, agung di kubur agung. Ya, sik nubiatnya seperti kalapa, seperti cai, seperti emas, seperti kembang, seperti nanti jawel koto. Doakan sadayana bijahin Nabi Sallam bila hadratin Nabi Sallam al-Fatih. Sekian. Jazakumullah hasanah jaza. Kabul semuanya. Kabul, kabul. Panjang umur semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima'a.